Ja allergiate igasugune ravim kõrvenõges, mida tegelikult annab väga edukalt korjata ka palja käega. Kellel väga pehmed sõrmed, siis tasub kinnas kätte panna, aga üldiselt kui võtta niisugune pealmine 3 lehte siit varrest kinni, siis on ta täitsa korjatav. Ja tema maitse on ka väga hea. Võib selle niimoodi kokku pressida, natuke mudida ja suhu pista. Ta ei kõrveta suhu enam, kui natuke käe vahel mudida. No siit koerad niisugust esimesed 3 lehte on pehmed. Ja samamoodi sobib nii salatisse, kui apendusse, kui hautisesse, kui supi sisse, eraldi praadida, omleti sisse. Minu nimi on Janek Kaask ja olen siis ettevõtte osaühing Metsikud Maitsed osanik. Ja meil on seal 2 töötajat, põhiliselt mina ja minu naine, pereettevõte. Ja seda ettevõtmist oleme teinud nüüd 5 aastat. Ja põhiliselt on ta siis niisugune laada ja kohvikute vorm. Aga on ka sellist internetimüüki ja niisugust ka nii-öelda teistele edasimüüjatele lähevad kingituste sisse, meie tooted lähevad esitlustele. Võiks öelda, et me edendame poolmetsikute taimede ressursi toormaterjali kasutamist toiduks. Ja paljud neist siis on tegelikult nende tootmise päritolu ongi siis tegelikult nüüd vanemate generatsioonide pärandist. Näiteks nagu võilillekohvi röstimine, tammetõrude röstimine, kasutamine toiduks, takk ja juur. Ja seal samamoodi kasutame siis toiduaineid, mida tegelikult siis üle-eelmine generatsioon sõi sõja ajal, sest midagi muud süüa polnud. Aga mis tuleb välja, nad on täisväärtuslikud toiduained, nad on kohalikud, kättesaadavad ja meie ümber nagu kasvavad juba kõigile tuttavad tegelikult. Kui mõelda nüüd siis nagu ettevõtte idee ja selle nagu, kus see siis nagu pärit on, kus ma selle sain, siis kunagi, see on nüüd juba 15 aastat tagasi, kui kohtusin taimetarga Mercedes Merimaaga. Ja tema oli siis välja mõelnud oma külaseltsiga sellise asja nagu Võilille festival, kuhu ma siis sattusin ka nii-öelda vabatahtlikuna. Ja tal oli ikka komme juua Võilille kohvi, tal oli see tammetõrud sees ja siis ta näiteks tegi neid töötubasid, kuidas seda röstida ja teha ja siis endale maitses ja sõpradele maitses ja ühel hetkel oli mõte, et aga kui ma nüüd tahan, kus ma saan, meil see enda oma ära ei anna, sest see on niisugune defitsiit ja siis tuli see nii-öelda selline äriline mõte, et kui kuskil ei ole, siis järelikult keegi peaks seda tegema, eks ole. Ja hakkasime uurima ja tuli välja, et meil on Eestis isegi üks ettevõte, kes võilile juurde kokku ostab ja teeb parajaks pudiks, mida meie saame röstida. Ja siis me tegime proovi, tegime esimesed röstimised, käisime kohvikus ja müüsin siin oma tuttavatele ja seal Võilile festivalil ja asi on saanud nagu populaarsuse. Me oleme siin oma külakogukonnaga 10 aastat pidanud Võilile festivali ja meil on alati abiks olnud noored vabatahtlikud, kes meiega pidanud kaasa tegema nii kogu festivali organiseerimise kui ka festivali toidus. Ja eks Janek poiss oli juba mõnda aastat meiega koos festivali toit teinud ja paar aastat tagasi siin naised olid kõik väsinud ja ütlesid noorele poisile, et nii, täna teed kooki sina, Janek. Janek ütleb, et ma olen emaga teinud ainult muretaigna kooki. Naised ütlevad, no siis teed muretaigna kooki. No millest ma teen? No sellest, mis järgi on jäänud ja laua peal on. Ja siis oligi, seal oli
tammetõrujahu üle jäänud ja seal oli natukene riisijahu ja tüki tatrajahugi. No Janek segas siis munad ja kraami segamini ja andis maitsta. Andis mulle maitsta, et näed, järsu mis välja tuleb. Ja ma tunnen, et välja hakkab tulema Põhjamaa šokolaad. Et tammetõru, mis muidu on väga hea küpsisse muffini ja vanast ammust aega pandud saia sisse, kui teda on natukene leotatud. Aga nüüd koos teiste jahudega ja seal hakkas meenutama nii-öelda nagu oleks kakaod jahuga pandud. Ma kontrollin, ega sa Janek kakaod ei pandud. Janek ei ole mina midagi pandud veel. Aga siis natukene timmisime seda maitset ja lõpptulemusena sündis siis tammetõru küpsis ehk Põhjamaa šokolaad, kus tegelikult on nii-öelda selle šokolaadi kakaose maitse annab röstitud tammetõru koos tatra ja riisijahuga. Ja ega niimoodi koostöös need asjad sünnivad, ega minul, ma olin väga palju toite teinud tammetõru jahuga ja tammetõru muhvineid ja seda leiva sisse pannud ja teinud restoranidega, aga ei olnud sellist kombinatsiooni, ei olnud nagu põhjust ja ei olnud situatsiooni, et oleks tulnud midagi niimoodi teha. Eks see kõik oli ka Mercedese muidugi pideval nii-öelda utsitamisel ja mentorlusel, ütleme siis, et kuidas ja millal ja kuhu ja kellega suhelda. Et see tema nüüd kohalike inimeste ja koostöö ja klientidega suhtlemise kogemus. Hästi palju sellist, ütleme, kui oleks pidanud üksi tegema, siis oleks pidanud palju põruma ja komistama ja kukkuma, mida on ka olnud kõvasti. Aga ütleme, et siis hea on nagu kõrvalt näha, kuidas mingisugused tegevused ja mustrid ja asjad nagu toimuvad ja eks ta on ka kavaldanud, et tulge nüüd ja lähme ja teeme. Ja siis oled saanud nagu mingitest hirmudest või nendest käendudest nagu üle. Tegelikult olen töötanud müügiagendina ja klienditeenindajana ja mul on alati olnud nagu suhtlemine on olnud suht kerge. Olen ise korraldanud videosid ja muusikat teinud ja et seal tegelikult seda alget tegelikult oli kõvasti. Küpsiste küpsetamine, tegelikult on ka üks teine pärand, on mu ema pärand, mis tegelikult on selline söögi tegemine, sest ma väga väiksest peale juba ise endale süüa teinud, sest ema polnud kodust, oli tööl ja katsetasin ja kokkasin ja tegin ja keerasin igasugu asju kokku. Oli see Pärnumaa maitsete aasta, kus siis ma osalesin siis tammetõru küpsisega, mis sai siis uudistoodet, ta on uudis toidumeene 3. koha, aga kuna ta ületas uudise künnise, siis ta sai ka kohe populaarsuse ja Pärnu linn võttis meilt suure hulga neid küpsiseid juba, sest me saime palju tähelepanu, me saime palju tellimusi tänu sellele. Toidukultuuri pärimus iseenesest on meil Eestis täiesti olemas. Palju on kaduma läinud ja ta võib-olla on alles, aga me ei tea, kelle käes. Aga minu teekond selles on olnud avastuste rada, sest ütleme, kui siit samast võtta, et siis on olnud minu ema, kes mulle tutvustas seenekorjamist, marjakorjamist, aiandust. Siin ma vanaisa järgi olen lõiganud õunapuid. Saan oma õunad siit samast iga aasta, viljapuid. Aga minul on väga hea meel, et noor põlvkond üldse võtab need ideed üle ja üritab praktiseerida, sest väga sageli on niimoodi, et tädid ja vanemad teevad ja noor generatsioon on nõus sööma ja maitsma ja isegi takka kiitma, aga et ta ise võtab seda vaevaks teha. See on nagu minule nii-öelda tänu selle eest, et oma ideid jagada ja edasi öelda ja siis nagu näha, sünnivad veel uued ideed. Ja eks üldse vanasti oli ju tegelikult, see oli naiste ülesanne oli nagu kultuuri ja kogu selle, mida eelne põlvkond õppinud, eriti mis puudutas kodu ja toitu ja ka eetikat, see nagu oligi see, mis pidi siis koos tööd tehes edasi pärandatama põlvkonnast põlvkonda.
ja eks see ole siis üks väike näide, kuidas asjad juhtuda saavad, kui lihtsalt erinevad generatsioonid on vastastikku avatud ja võib-olla tähelepanelikud ja tänuga vastastikku suhtlevad, siis saavad need asjad juhtuma. Selle üle on ainult hea meel. Ja just peale seda Pärnumaa maitsete aastat on ju tippkokad ajavad taga umbrohtu, teevad nendest tipptooteid, eks ole, seal Pädaste mõis ja Evari Tšetšin meil siin teeb putke pestosid ja käib presidendi vastuvõtul, eks ole, seal nendega. Ja selle sees ma tunnengi, et see on niisugune, tegelikult rong sõidab ja astu rongi peale, et meie ettevõte peaks samamoodi on selle rongi peal. Ja kui me räägime ka sinna juurde, et see ei ole ainult äri, siis tegelikult ta läheb väga paljudesse valdkondadesse, sest selle elamusturismina töötab ta ka. Kihlepa külamajas, eks ole, meie seltsi hoovis on praegu permakultuuriaed, Mercedes teeb seal oma presentatsioone ja töötubasid, eks ole, on ka rahvusvaheline seltskond, kes käib, Eesti turistid. Ma ise olen käinud mitu sellist metsikute taimede töötuba teinud väikese jalajälje kogukonnas ja samal ajal on see niisugune nii-öelda omavahel vahetamine, teadmiste edasiandmine, elamus, elevus võib ka olla meelelahutus, mõne jaoks ongi meelelahutus, et täitsa ogar, mis nad teevad, eks ole, aga lõpuks jääb ikka külge. Et seda on seal palju igasugust ühenduvust ja nii-öelda küllust. Tuleviku suhtes on loomulikult on nii-öelda tunded ja mõtted on niisugused päikselised, sest et sa tunned, et see kogu aeg kasvab ja areneb. Kui me vaatame 10 aastat tagasi, siis mu enda sõbrad juba naersid mulle, et mida sa teed, mis võililli sööd või naati või medest, eks ole. Ja nüüd need samad sõbrad tulevad mulle retsepti tooma, et näed, kuule, kuusekasvu võid, eks ole. Ja sellest on saanud pigem nagu selline poppasi, sest eks Mercedes oli ka 10 aastat tagasi ta täitsa hull oma seal külakandis ja nüüd ta on nagu juhtfiguur, eks ole. Ja ma arvan, et siit edasi tegelikult see kriitiline punkt on ületatud, et inimesed juba kõik ise otsivad, leiavad, vahetavad ja läbi sotsiaalmeedia need teadmised nagu jõuavad kohale. Ja teine asi on siis see, et toiduainete tööstus on endiselt, ta ikkagi kannad kõvasti maas nii-öelda nendel kultuurtaimedel, mis on üle aretatud, pluss siis selline monokultuurpõllundus ja selline suur tootmine, mida tegelikult nende kohalike taimedega väga raske teha, sest neid ei kultiveeri niimoodi, keegi ei oska veel kultiveerida. Ja meie ettevõttel tuleb samamoodi on see, et tegelikult see lõpptoodang on päris kallis. Arvestada, et on tavakohvist on ta 5-6 ja oleneb pakendist, et on kõvasti kallim ja selle võrra ka, ütleme, tavainimene, ta kohe ei tule sinna, ta tahab ikka odavalt saada oma asja. Et see hinnavahe, mis praegu on nii-öelda sellel, nii-öelda, ütleme siis pärimustoidul ja siis sellel tööstuslikul toidul on päris suur. Et see on võib-olla üks koht. Hetkel siis ka nende eriolukordade ja kriiside najal ka väikeettevõtetel on väga raske, sest et paljud üritused meil jäi ka kogu selle suve ürituste plaani ära ja selle võrra praegu ettevõte on pausi peal, ma ise teen palgatööd, lühiajaliselt loomulikult, ma loodan vähemalt. Ta kõrvalt me ajame asja edasi, selles suhtes, et ma maha ei mata. Aga ma arvan, et sellest kõigest saab ikkagi üle jätkuvalt koostööga, et kui me ei suuda oma asja müüa, siis me vahetame neid teiste teenuste vastu lihtsalt. Ma usun, et see koostöö on see tuleviku sõna selles valdkonnas.